Biakna leh tuni kitouna chih pansan program zang in a paikhawmte, i upate in a, nu leh pate in a, ka tuailaipite in a, na vek un a chih sa hi. I hun bangtan a kikhawm mun a kikhawm theilou in a, i buaina sa ki a maw. Himahleh tuni in a, i tuailai kikhawmte sunzom theilou in a, biakbuk siangthoute hong theilou in a, Pathian min in leng kipahthu kon gen thak a. Huan a, dak kin kin lua hiam ahihkeileh kai lua hiam te ziak a, hi buai a maw, program si tu bang te kha zang thei ni a, hon pitu Pathian min phatin a tungah kipahthu i gen ahi. Program chu ka hon sim khiak mai a, tuni in a guest artist chi a man in nei a, amaute mel la in ta, i a min uh kon sim chiang in a, kon sim masak sak a, in ding sak deuh chiang in kon gen ahi. I unaunu Ningmanching, ding sak in la, amah EBCC Hebron pen a pan ahi. I tuk sak in la, huan a unaunu Chingmuankim, EBCC Zion a pan ahi. Program sim khiak in a, kon sim kha program a tam ni kha te, pi takin ding sak in a kon ni a. Gen, hun gen ka hi leh, Suan Khen Lian ni ahi a. Gen hun in a, na lu zang ni. Ding sak in. Huan a, phattuamna te music department te ding sak in a. Bible thugen a ding sak in a, YF Chairman, heutupa Pi Thonsungmuan Nganpi. Huan a, thumkhawmna pitu ding in a, heutupa Liansungmuan, Assistant Secretary, Prayer and Evangelism Department a pan ahi. Thilpiak hon latsak ding in a, Pa V Vungthianmuan. Sharing hon latsak ding Pastor Pa M Thangkhenmung, backup pastor ahi. Hichibang ahi a, tan ni khat di, na tuk sak hon lou a. A masapen in tu kha thupi vakkhialna Timothy thon khat bung 5, bung 6 chang 6 hon sim ing. Lungkimna toh kithuah Pathian limsakna nunna thupi ahi. Huai banah Ephesate bung 5 chang 15 apan 21. Huan mihaite banga omlouin, mipilte banga om zawin, na omdan uah pilvang un. Nite a hoih ziakin, hun na neih sun a tam thei pen zel un. Huaiziakin hai nuam kei unla, Toupa deihna bang ahia chih thei zaw un. Uain kham nawn kei un, huai ah kidei louhna a om hi. Kha a tinin om zaw un. Phatna late, Pathian late, khalam late ah kihouhpih chiat a Toupa kianga na lungtang tengteng vuakin kilawm bawl leh la sa in. I Toupa Jesu Khrist min a Pathian Pa ngei kianga bangkim tungah kipahthu gen gige in. Khrist daudan siamin piangkhia chiat in. Toupa'n maisak khawm sute i tan chiat a pa sawt sa i chi. Ka thu te. Itna sa mai ang kem, chitna piang sin lo Toupa, chitna lo hehna te lo ka tam a. Hun sawt bang tak tuailai kikhopna te bang, kikhop te lo a, ka om na Toupa. Nangman ka lam pi te lo, nangman pi ahi chih ka thei hi Toupa, tuni tak a, tuailai kikhopna te bang sunzom thei nawn a, na hon pi manin na tungah kipahthu kon gen hi. Toupa, hiai a ka kikhop hun sun, ka tuailaite uh, frontline a duty te, Toupa, amaute ziak a kikhopna te bang sunzom thei nawn ka hih manin, na tungah kipahthu kon gen hi. Nangman amaute ompih inla, khamuanna te pe dingin ka hon ngen hi. Tuni tak a, kon kizatna te uah Toupa, la hon sak khiak te hitaleh, thu hon kigen te hitaleh, na vualzawlna toh hon ompih dingin, na panpihna dingin, Toupa Jesu min in ka thum hi. Amen. Music Department te na la na ni, tina ba ni si ko chi ni ga. Special na ka, e ka la ke ban ni ka ki ga, ka te ni than na ban ni. Ka na ta ni chi, ni sa ke ka ban. Nihna, K. Songzanboi. Thumna, Senior Boy. Lina, Sikulhun. Ngana, H. Lianthansiam. Nihna, Pastor. Hiai teng kha, hiai teng bana, guest artist ni, hiai teng kha special number, Pathian thanna la hon saksak ding ahi. Tua music department ni ahi. Nang kon na sim nuam hi, sa ta, sa di. tel ding a, tua i support ve di ve, ka Pathian sung in chi la. Khrist tungtawn a a tampi a, a masa in i Toupa, i Pathian, Lungpen Pathian kiangah itna i pia hi. Tuni'n hiai zon a paikhawmte hi, hiai na tapa tatna tungtawn a, na sisan a na leisa na saptuam tuailaite, nangmah apan vualzawlna lam tuamtuam ka dot te tungtawn a, sum leh pai na gam sung ding a tuamtuam thei a nangmah hon pi manin kipak petmah in kipahthu ka hon tun ahi. Hiai a hon tuamtuamte bang leng Pa aw, mihing ka hi ua, khovel ka khosakna uh lam tuamtuam nawk dan chi tuamtuam hon nawk a, sum leh pai bang leng zong tina theilou in ka om lai hi Toupa, na gam sung ding paikhawm thei hon ding a, na tate na hon pi ziakin leng kipak petmah in kipahthu ka hon tun ahi. Huai banah Toupa, hiai a hon tuamtuamte bang, hiai a khawmte hi, nangman amaute makaihpih tawntung a, mailam a na sem a, na gam nasepna, thu hileh, la hileh, thilpiak hileh, lam tuamtuam a pang zel thei ding hon pi ding chih na panpihna hon ding ahi. Hiai thilpiakte na gam sung hong hi a, na min thupina, na gam zatna hong hi theihna ding, na tapa Jesu Khrist, na tapa, ka Toupa Jesu Khrist min in ka hon la ahi. Ban in pai tou ding a, violin pen, Pi Thonchung Vangaite, Pi Vahel Chairman, i pe ding a, ban zoh chiang in a, i nau ta mai chin. Ana kiging a, ana sa ding a, aman zong ding a, i tapa, kan siam kan zong ding a. Aman zong nawn ding a, i nau, i ban chin, ma ta na, a kit khat a sa ding a. May ni 3 a pat in a, buaina namenlou tak mai i na tuak a. Inn leh lou tampite i chan ua, i tan ua. Biakbuk tampite i siat in a om a. I biaknate sunzom theilou in a i om a, bangchi hun chiang in a, hiai bang in a Pathian i be khawm thei nawn dia. Tuailaite'n biakbuk sung a Pathian phat in a, Pathian phatna late sa in a, thu leh late ngai in a bangchi chiang in i khawm thei nawn dia chi. Lungngai a i om lai in a, tu in a hun hoih tak Pathian in a bawlsak a, i heutute, saptuam heutute, lemgel siamna ziak in a, tuzan bang in a, tuailai i khopna sawtpi tak i huan nung in a, pan thei nawn ding a, Pathian in a hun hoih piak man in a, masa in a, Pathian kiang kipahthu i gen masa hi. Tuzan in a, hiai i kikhop lai in a, hinna tamtak ana tang. I tuailaipihte, i sanggamte, i u leh naute i phawk a. Tuailai tamtak, salam gal muanglou hi man in a, salam gal ding in a, numei pasal leh tangval nungak leh tampi takte training a om, ahihkeileh duty te a om ahi a. Amaute i phawk a, i salam gal i dou kawmkawm a, salam gal douna leh poimoh ahih man in a, i khopnate pan thei nawn ding in a, i khopnate i theih nawnna ding in a, i pai suk man in a, takin a kipahthu ka hon gen tak a, tuzan hun in a, hiai i program kimun toh, bangmah i chih mah, hiai hun zang thei ding a hong pai i tuailaite, i guest artist te, i advisor, i upate, i nu leh pate, na vek un a, vaidawnna chibai ka hon buk ahi. Tuzan in a kipahhuai ka sa a, i lak ah i Siamsin Pawlpi School a relief camp a omte bang leh, i chiamnate, hon amen sak in a hong kikhawm thei ua, kipahhuai ka sa, amaute khatvei hon dingsak thei leh hoih ka chi. Hong kikhawm thei zahzah in. maw. Kipahhuai mahmah mai a. Ana kipahhuai mahmah. Ana kipahhuai a. Tuailai Thursday, Ningani chibang hun teng a timing dak 6 leh kim, ahihkeileh dak 6 leh minute 15 hita diam a. Huai hun te a kikhopna nei kei ka hi ua, na hon tel zel uh hon ngaina mahmah di ka hi uh, chih ka hon gen thakthak ka hi. Ka zawhna ding in a, tuzan a la sak dingte lak a khat, unaunu Ruth ka hon chial ding a, amah la sak i tam ka hi chih te, ka hon request ding a, kei zoh chiang in a, aman la, huai hon sak sak hen la. A la thu a hoih vek a, Pathian itna tang a, amah a ni chiang leh la tuni tan hun mu thei hi, huchi lou hileh, min pamkhat chik sung a hun pamkhat sawm lai a, tuni tan a Pathian hoihna te ngaikhawm thei, zakhawm thei a om lai man in Pathian in hon it ahi chih, a la sa ding in amah ka chi khat thak ut a. Ka tehkhinna dia khat, stanza khat ka hon gen ding a. Ka nuntakna bangmah lou mai, na thupina na hon tuam a, na na sem dia, na hon sem dia, hampha kisa in Toupa ka kipak hi, chi a. Mihing lam a i et chiang in a, i heutute, a heutute hi, i ti, a pa huai, amah hi hete a, i sin tham, mi mua leh, khalam a, ahihkeileh, banglam peuh a, ton tham leh, i het lou leh, amah na sem ding a hon sem ding. Pathian na sem ding la, sem ding la, tuailaite lak a, hon sem ding kha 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 huai kisa. Na, i hei na ka hon request a, tun na lungtun pai dia, hon sa sa dia, i hon zo pai le. Ka kipak e. Ka nau a om, ka tuailai pihte, masapen in a Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk hi. Hun hoih hun manpha hon pia, Pathian leh, ka nau veng a, BYF a tuailai heutute tungah Pathian min kipahthu ka hon gen ahi. Nilai i heutupa gen bang in a, i tau ka hi chih ka hon sa ding a, hei la i Toupa khalam a i taksak dan a chi tuam chiat om ding a, huchi mah bang in a Pathian in a i khalam a i taksak bangbang in a hon vualzawl sak leh chih, ka thumna hi, Toupa min thupina ding in a ka hon sa ding. lamdang hiam pai nuam a, tuailai kikhopte kikhop theilou a chia, i om nung a, amah pe khawm thei dia, Pathian phat khawm thei dia hon pi nuam manin a, buaina kawmkal ah himahleh, amah a dia kizang thei nuam dia, damnate hon piak ziakin a kiang kipahthu ka gen masa hi. Siam leh siam lou gen lou in, Pathian in thupina dingin nang ding zang ning chih la kon sa ning. Pathian in ngaihna, Laisiangthou in hichi'n a gen a, ka unaute aw, Chetna chiteng i tuah chiang, i pahna teng i tuah chiang hi. Tuni'n hi innkuan i ngaihtuah chiang kei pen maw. Innkuan i zat i ngaihtuah chiang hi, lungkim bang haksatna tam ahi. Haksatna bang hiam i tuah chiang hi, bang ziak a chih tam ahi. Tu leh la, i thil tuahte i ngaihtuah leh, a pen ding hi, mun tuamtuam paite bang, i neih leh lam teng bang bang a, tai khe i khawm mai thei. Hilele kum bangzah hiam kum 10 nung chiang en kik leng hi, Toupa'n mi na koih lai maw. Tua din, a i thil Toupa'n hi bang hon pia hi chih kha, i theihna mi ding ka gingta, Toupa min in phat ahi. Hon pitu Toupa hoih a, eite Toupa hoih a, dan phatin ngaihtuah in, Toupa bia khawm ding chi hi. Tulai la, lar deuh khat kon sa ding a, ei mi la hi a kisam khawm kei a, naute nei mi la, na gen khia ua, kei din Toupa hoih, i nai, ka tang Lalpa a tha, ka si khawm a, huai a, i sa khawm di, ka di, khawm ni. Nitak pha na vek un. Hichibang a hun hoih, hun manpha, chidam lungdam na hon pia a, phatna la sa thei ding a hon pipa, Pa Pathian kiang a thupina, koihna, mindatna khempeuh ka pia hi. Tuzan in a, i khopna uh hi ka kilawm pen mah hi. Tuailai kikhop bang, hun paita a pat a kha i kinei tou lou, kinei zom nawnlou a i om. Tuni a kinei nuam, kong kipatna Hebron bang a leng, tuzan a pat a kha, tuailai kikhopna na pan ta ka hi ua. Kou bang leng ka kilawm thei mahmah ua, kou group te lampi kha bang a na hi chet lai, kou lampi zil hun khong a chu va kitel in chin tuzan a. Va kitel kha theilou hi leh Pathian in hiai mun a ka om hi pha sa hi di ka chi a, committee member te bang in a, tuailai te bang in a, bang a ngaihna tak a non chian hi, ka kipak pen mah a, tuzan in hi Kha Siangthou ompihna toh zalen, hong kizalen sak mahmah dia. Nou leng hong zalen mahmah ding a ka chian a, la ka hon sak ding ahihleh, i theih mahmah uh ahi ding ka gingta a, Vanglianpen chih la hi a. Hun dang a i kikhop uh tuailai, i kikhopna khong hi chiang ding a khong a i na neih zom dan, i na neih zom hon lai ua, i kikhop dan uh toh, tuzan a i kikhop dia, i kuan dan kha kibang ding ka gingta het kei a, keimah mah leng ka experience a, huaiziakin a ka kilawm pen mah hichibang a, hun i zat khop thei uh hi, Pathian in a i kipawl khop thei uh hi, manpha hi chih a thak thak in a hon thawngsak a, huaiziakin a Pathian min thupi ka phat ahi. Tua la hon sak ding ahihleh kha, dana kon chih mah bang a kong kizalen sak mahmah ding ka chihna kha, kei kia en sa lou di maw, hon sak ding ding a kha nou leng ka hon chial a, khut beng nuam i om leh khut beng thei, a lam nuam a ding nuam i om leh leng maw, zalen takin a, i Toupa Vanglianpen phat leh pahtawi khawm lei chi a, committee member te'n kha fel taktak in a program a hon sai ua, amau leng bang a, theihtuahna leng hi kawm ding a ka chi mai dia, hon sak ding a, stage lam a hon dingpih uh hen la, committee member thei thei huai ban a, tuailai group leaders maw, te leh pastor pa leng hon join leh hon, khat hon ngen ni. I Toupa'n i gahnate thei a, i lungkhamnate thei, i mangbatnate thei a. Aman, amah mah in lei leh van leh sunga thil omte tengteng siam ahi a, pahtawina sang pen piak tak ahi chih la hi, chih hi hiai a nasa takin a gen a. Minthannate leh vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang a hi, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei leh thangvan omlou, chi'n a Toupa min thupi phat khawm ni. A nuam a, i khelsa ding leh, tawpna kawm a tuni a, i chi ahi. I phatna la kizopna e, chi om kha ka le, man, ki chiam zo ding a. Ei local sunga, i phatna la nga a kikoih a. Huan a, i service ding nei a, mi khat in a, la nih zel a sa ding a i chiam kha, i khat vei thu a, thum leh nih bang a kisak khawm a hi. A ban a pai ding a, thumkhawmna i tu hi, heutupa Lalsuma pia hi. A masapen in a, paikhawm ka tuailaipite leh nu leh pate kia leh, ngaihtuah tak a hon chiang a, nungak na nu leh pate ka nu leh pate leh, upate tungah kipahthu kon gen a, mai ban a, Relief Center a mi a sakam te bang leng, a tampi na hoh thei ua, ka na kia lom paikhawm thei ua, na tungah kipahthu kon gen ahi. Ka nervous leh dan thei siam mai a dan si, mi a ka kidim ko, ka ngei lou hi man na. Thumna a masapen in a, Israel ni ban dia, kipahthu, kigong dia ma thumna, ban dia ma so pa dia na, kigong dia na tua, a thak kipan ni, kha li, nunga thak kipan ni so ki na, kigong dia thumna, sa, i chi na, thumna masa i ma ni na, kipahthu genna, ni na thumna, ni na, pa dia, ang ni ngai, kipan ba na, Bible chang kon sim ding, Chronicle te nihna bung 10 tang 12 toh 15. Sim ding. Ka min pu ka mite kingaihte a thum ua, hon zon ua, ka omdan heloute ua leh natsan leh, van akipanin ka na ngaikhe ding a, a helna uh ka ngaidam ding a, a gam uh ka damsak ding hi. Hiai mun a thumna ka mit ka suan ding a, ka mel ka dop ding hi. A chi a, hiai kipumpiakna thumna chih ahi na. I khelhnate, kipumpiakna ding a, maban kalsuanna ding kia leh, kilan ka te. Ahi a, huai ban a, Thessalonica te, kon sim mai a. Thessalonica te khatna bung 5 tang 16 toh 18. Nuam gige un, lawp lou un, tawp lou in um un, bangmah kipahthu gen gige un. Huai tuh noumau lam ah Khrist Jesu ah Pathian deihna ahi. Chia ni ke sim ko na chia. Khat, ya, thumna toh khat kan sim mai a, tuna. Mipite, thumna masa, thumna, thumna, chi pan ding a, a zo last ni, a zo na, chi kan ni na hi. Tuna a nihna i pan nawn ua, kipahthu genna zia hi a, Bible Mark bung 11 tang 24 kan sim. Huaiziakin kon hilh ahi, bangkim thum a na nget peuhmah uh musa in ding unla, huchiin na mu ding uhi, a chi a, huai a ka sim khe sai mah leh, Thessalonica te bung 5 tang 16na leh kon sim thak ahi. Huai a kipahthu genna leh i ngetna i man in a, huai a pen i leh, i ngette musa, mu dia kigingsa nget ding chi ahi toh kidang hiai ban a. Thessalonica te laikhak khatna bung 5 tang 16 leh 17, 18 tak ah, nuam gige un, tawp lou in thum un. Bangkim ah kipahthu gen gige un. Huai tuh noumau lam ah Khrist Jesu ah Pathian deihlam ahi a chih mah bang in a. I tawp lou a kipahthu gen a thum gige ding. Bible leh Pathian hon deihsak ahihman in a, tun a kipahthu i gen dia zaw ngetna thumna toh i chin zom lei chia hi. Tun a, a point bangzah hiam kon taklang a, huaite simkhiakna kon nei ding. Kipahthu i gen dia, tuailai i kha ni ma i ma i ma. Te ko i, a ni ma ko i, kipahthu i gen dia, huai a, gal a ka i om ma leh, eite, a mi ka ma na ni na ka i, volunteer ka i om ma leh, Thumsakna leh sharing hun i sak pah ding a, la sakna, la sa ding in kan sam ding a, senior board te'n a pan ding a, amau sawm chiang in a, unau nu ching hun thum sawm leh chi ahi. Senior board in a pan ding Toupa'n, hiai hun zan a pan a thum ka ding a. Bible chang Toupa min thupina ding ka hon sim. A masapen in a, tuni tak a hun pha hon pia, i Pathian tungah kipahthu ka gen hi. Aman hiai tan hon pi lou hileh, tuni tak leh hichibang a hun hoih ni leh ka gingta kei a. I tuailaipi tampite mun tuamtuam ah hon vualliamsan ta. A tam a, amaute i sun a, eite'n hichibang hun hoih hun pha i neih kha manpha takin sang in, i Setan khemna apat a, i hum in a, i Pathian galvan kim a, kituam in a, amah buan leng, aman i galdou hon zoh ding ni ding, Khuamsakna leh share hun ahi a. A masa in khuamsakna a pia, tuailaite a khuamsakna hun i zang ta. Tuailai ka hi hi chi pe wang ti ma le. Tuailaite ma. Tuailaite bawl hang aw. Tuailaite ti ma le. Kum 10, i sak tuan in kum 40 ma. Nuailam kha tuailai a. Kum 18, kum 40 kikal te kha tuailai a. I sim hi. Pathian mai a kum dia, na nei di. Toupa Pathian, hun a hun pha na hon bawlsak a. Sagam gal lam a ka om lai un a, melma, huham leh lauhuai lak akipan a om a. Toupa, ka u ka nau, ka chipih ka sapih tampite'n a thuak lai un a, inn leh loute kang tum a, biakin nangmah hon biakna ding munte hal tum a om lai un a, ka na la na sak tuamte, ka hoih tuam ziak lou napi in tuni'n Toupa, na hehpihna ziakin a, hun hoih hun pha na hon bawlsak lai a, tuzan in a tuailai kikhopna ni bangzah hiam paita kipan a nei thei nawnlou a om lai, tuzan ka pan thei ua, tuzan in Toupa na ta tuailai, nangmah mai a hong dingte ziakin a Toupa, kipak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n Toupa, amaute innsung a ding a leh manpha hi ua. Saptuam leh khotang a ding a leh manpha hi ua. Gam humna ding a leh tuailai thahatna mah Toupa, galhat. Amaute manpha hi. Tuni'n Toupa manphatnate kiphawksak inla, i ta hong i tate phawksak inla, tuailai kingaisia, tuailai Toupa bangmah lou kisa a, lungkham leh mangbang a om a hinkhua zang hi mai lou a Toupa, a tuailai hunte manpha tak a zang a, gah suak tak a, lohching tak a hong zat theihna ding un amau kia ding ka hon thumsak ahi. Tuni'n Toupa amaute na it a, na sisan man taktak a na lei, na it a na zonkhiak na tate hi ua, a min, a min na sam a, a lu a sam zang poute leh Toupa na thei suak. Na ang sung a na pom a, min lai mu bangin na kem a. Melma Setan in a hilou, a hihna leh hilou, kingaihsiat theihna thil lou, thil tuamtuamte, a ngaihtuahna a hel lai Toupa, na tangtawn in na it ahi chih phawksak inla, na thutak a honsak inla, na thutak lampite tawnsak inla, na galkap bukim in a thuam inla, Christian tuailai diktak, melma Setan mai a taisiam mai lou a Toupa, zu leh khamtheih mai a ding tak a, hangsan tak a, na a ding a, saptuam a ding a, Toupa mi manpha, galhat mi hangsante a hong hih theihna ding un amau kia ding in a Toupa ka hon thumsak ahi. Joshua leh Kaleb te bangin a Toupa, hangsanna te na piak a, na gimna leh muanhuainate toh Toupa, tuni'n a nungta lou a mailam a, na gam na tu, na ding a, na tak a kisam a tuailai hunte manpha tak mai a, a hon zat theihna ding un, a nung en kik chiang ua, a tuailai hun a ka na hihkhial kha, ka na lampiak kha, chi mai lou a Toupa, nang in a hon pahtawi theihna ding un amaute he un. Amaute ding a hun poimoh, a hun poimoh, Toupa, a zat theihna ding un ka hon thumsak ahi. Melma Setan in a ka tuailai tampite guihtheih khamtheih sa a na pi lou a. Tuni'n ka huchibang Toupa haksatna nei a om a leh tuzan in Toupa, suahtakna amaute dingin ka hon ngetsak ahi. Haksatna tuamtuam nei mite, na lemgelnate, na plan hoihtakte Toupa, huai lampite toh na lungke lou a, a mu ngeilou, a dot kha ngeilou, a pau a hi ngeilou kha lam leh sa lam vualzawlnate a dot theihna ding, a tat theihna ding un amaute ading ka hon thumsak ahi. Lohchinnate bang Toupa, a siamsinna, nekzonnate uah hon piaksak inla, mite mai a zahlak leh mi simmoh leh nuihsan a om nailou a, Toupa, nang a ding a, na thutak a ding gim ngam a, nang a ding a mi muanhuai, na suan mahmah, na tanu, na tapate hih theihna ding un Toupa amaute ading ka hon thumsak ahi. Pa Pathian, tuni in amaute tungtawn in a Toupa, gam na kem ut a, na na sem ut ahi chih ka thei uh Toupa. Nangmah zat dingin leh thak in na khut ah Toupa ka hon kemsak ahi. A hinkhuate uah Toupa, hihkhial nailou a, thil hoih peuhmah tasam lou a, tunglam vualzawlna toh amaute thuam inla, hiai sa leh gal lak a kipan bang a leh Toupa, a hihtheih a hinna toh na hon mitsak inla, gam a ding, nam a ding, saptuam leh Toupa, Jesu Khrist nungzui muanhuai leh kilawm tak mai hih theihna ding un, a hihna uh, a dinmunte uh mangngilh nailou a, gah zaw leh lohching tak a kizat theihna ding un ka hon thumsak ahi. Melma Setan thilhihtheihna akipan a hon humbitsak inla, na gal a bukim a, kithuam a, hotdamna lukhute khuh a, diktatna awmphaw, diktatna awmphawte silh a, thutak a kawngkak a, khansa hon tawi a Toupa, tanchin hoih vakpih a, kalsuanpih, na ta tuailaite hong hih theihna ding un Toupa ka hon thumsak ahi. Nangmah hun kha leh muanhuai thak in Toupa ka hon kemsak ahi. Na hoihnate, na chinnate, na vualzawlnate ka dot teng ziakin a, thupina tengteng nangmah hon pia in. Na khut ah hon kikemsak in, a hon it a hon tan Nazareth Jesu Khrist min suang in na kiang ka thum hi. Amen. Hun sau lou a dia sharing ahi a, sharing chiang in a sermon bang suak pah zel a. Tua tan ahi a, pastor te khong in hun i piak chiang hi, tomchik gen chih chiang bang a leh hong sau kha pahpah hi a, sau kha leh kisiam dia, kikhop dawkna bang leh hong sawt ahih chiang in a, May kha ka gen kha lou teng, June kha ka gen kha lou teng, hon gen kua lou ding ahi. Den in a, ka tunu Muanzing in a, a sakpih leh, la siam bang ka na kisa. Nuam ka sa mahmah. Pathian i pat chiang in a, suahtakna om a maw. Tuni leh program zat hi, kipahthu genna leh tungging toh galdouna chi hi a. Kipahthu genna nei theilou, kipahthu genna di leh nei theilou chihte hi, a diklou hi maw, chi pah ni. Khalam a, a diklouhna, a kimlouhna ahi a, Jesu Khrist toh a kizopna uh etthak ngai mahmah ding in ka koih ahi. I Laisiangthou ah tampi a kipahthu genna ding a gen a, Sam laibu ah leh kipahthu genna a tam ahi. Sam 65, tang 2 leh tang 3 ah, kipahthu gen in amah ah pai ni. Phatna la sa a amah pahtawi in, nuamsa takin i awte i suah ding uhi. Toupa Pathian a thupi mahmah ziakin, Pathian a thupi mahmah ziakin a kipahthu gen in amah ah pai ni. Phatna late sa ni chi ahi a. Tuni'n a kipahthu genna ding tampi om a. Pathian vualzawlnate i nget teng, hia Pathian a pe ding hileh tuni a hiai mun ah leng om kha lou mai thei ka chi sek a. I nget teng kia Pathian a pe kia, Pathian in a poimoh i taksakna theilou mahmah manin a. I nget teng kia pe leh tu, i nget khak vang lak a tampi kinei, i nget thiam, i nget khak. I taksak a tam maimah ding hi a maw. Kua'n oxygen i gen dia, i gen di khop. Ahihkeileh zingkal i thou a, kipahthugenna ni tampi zing toh kipan nai kua leh, i chiang i mit i hak a, i tung i mu a, i tung a fan kipei a. Ahihkeileh President i muh theih khong i mit vak lai, i khong bang leh kipahthugenna ni. Tuma in a, chiamnuih thutak a ka gen bang in a, i dai leh, a ip theihna bang Pathian hon pia, ip thei thei, tel leh chu huai huai bang tel thei leh, ni maw. Huaite khong ngaihtuah, i ngaihtuah di tampi a om a, himahleh huaite khong ka hon gen, tampi ka hon gen kei ding a, hun paisa sa ka ziak in a, kipahthugenna ni tampi om ka chi ding a, a ziak pen tu ngai tin kua ka mu leh. Melmate hon chi ding a leh, gelnate hong tang ni leh tuni a ei teng hiai mun a i om khawm ding ka gingta kei a. Himahleh Pathian lemgelna tang zel, Pathian lemgelna. Hi a hoih mah hun a hun a kilawm ahi a, Pathian ompinate thupi sa a. I unaute, naupite, sa leh gal ziak in a, a inn a loute uh kang in a, biakinte hal ziak in a, a innte uah om theilou a hong galkai tampi om mahleh a tamzaw thangte tuni'n a, inn leh loute bel thei in a i om lai a, i biakinte kihong in a Pathian phatnate, Pathian biakna munte a i zang thei lai a, amah huaisa Pathian in i phat ahi. Tuni'n a, i na gen sek bang in a, i biakinte hal siat in om mahleh, saptuam a hon hal kei ua. Saptuam i chih chiang in a, Mathai a Jesu Khrist in a bang a chi a leh, hiai suangpi tung a ka saptuam ka lamtou dia chi, huai suangpi chih in a, suang khat peuhpeuh a kawk kei a. Amah a kigenna hiai suangpi tung a ka saptuam ka lamtou dia chi a. Huaiziak a Jesu Khrist a saptuam lamtou a om, tuni a saptuam i chih chiang a building ahi kei a. Building te hal siat in hal mang in om mahleh, nang leh kei a saptuam tuni a hal mang in hal siat leh hih mang in a i om kei a. Huan a tuni a melma in a, i taksate, i pumpite hon that thei mahleh i kha a that theilou man in a Toupa min i phat ahi. Huaiziakin tuni in a, kipahthugenna ding tampi hiaite khong i sut chiang in a, i nei a, Pathian kiang a kipahthu i gen ding a, tungging toh galdouna, Laisiangthou ah i mu a, biblical mahmah hi a, Laisiangthou galdounate khong, Thukhun Lui khong a i et chiang in a, khovel mite et a ka haihuai mahmah himahleh, Pathian in a amah phat ding, amah biak ding ngai poimoh mahmah hi dia, galdouna mun a nawn a leh, kei non phat ding ahi, kei non biak ding ahi chi maw. Pathian i phat chiang a, Pathian i biak chiang a, galdouna in temsa toh bang toh gal va sat ngailou. Ei ta a gal sat ding Pathian in sawl mai. Ei hih ding i mohpuak Pathian i phat chiang Pathian khut hong tang ding. Huaiziak a Pathian phatna leh biakna, biak chiang in a, Pathian in na hon sem mai. Huai Pathian in a, Israelte tangthu a hon sinsak a, tuni tan a leh, Pathian a ding a, amah i phat ding, amah i biak ding. Pathian in a lunggulh ahi chih hi, a tak in a thei leng ding huai ka sa hi. Biakna Pathian ahi a, phatna Pathian ahi. Music leh tunggingte, Laisiangthou, Sam bang en leh, khenkhatte'n a music khong, tungging khong hi zat lou ding, lungsim a tungging music bawl ding ahi chih in a, a polam a kilang thei music te khong ana zang kei ua, himahleh Sam i chih kha, song company music chih in a maw. Music toh kithuah ahi ve Sam, Sam lai maw. Huaiziak in a music te'n a Pathian phatna leh biakna a hon panpih in a, gingkilou tak a hon tuam Pathian a ding, a leh sang mahmah tuni a hiai kikhawm mite a ding a leh hiai a sa music kituak tak a, a hon luang khawm chiang a, i kha, i sung tak a hon lut suk thei chih i thei a. A buai tak a music kilawm lawm te hilou maw. Corona hon hiak sawm a music chia tum a, i thei thei hilou lawm te hilou. Tuni in a, i kou mite bang leh corona i kou hon hiak sawm lai na i chi maw. Huai hun lai, thei a, corona hun lai, covid hun lai. Tuni in a, i mu a. Tuate sang in a, i en suk ut a, gal bang thil hithei tak ahi a. Pathian phatna, huan a tung dingte, Pathian phatna i chih gal bang thil hithei tak mai. Pathian khut gal dou ding a tangsak thei i chi diam maw. Ei va kuan ngai lou a, Pathian in a vansawltakte leh amah mahmah kuan khesak thei, hiai gal bang. Tungging leh phatna te ahi a. Thil dangte, Pathian kiang a i piakte, Pathian in hon piaksa, sum leh paite, tungtawn a Pathian i biakpiakna bang om a. Ahihkeileh, tuni a, Pathian kiang a i piak thuk pen, phatna leh biakna i piak pen hi, ei a kipan a suak liuliau ahi chi ni maw. Huaiziakin a hiai manpha mahmah hi chih ka gen ut a, Sam number 8 bung 2na a gen bangin a, melmate, hulamite daihsakna ding, amaute hihdaihna dingin a, hiai naungekte, ahihkeileh nawi ne laite nangawn Pathian in zang ahihna i mu ahi. Naungekte, nawi ne laite nangawn, mihing mitmuh a insignificant. Hiaite'n bang hih thei uai ta, hiaite'n bangchibang gal dou thei uai ta, i chi mai. Himahleh huaite a kipan a leh Pathian in a phatna leh a biakna a genkhiakte uh, a kammal, kam khat kam nih a genkhiakte nangawn Pathian in a melmate, huaite tungtawn a daisak thei, melma thei maw. Huaiziakin a, tuni in a naungekte nangawn leh zang thei a, nawi ne laite nangawn leh Pathian in a zang ahihna hiai akipan in i mu thei ahi. Laisiangthou a, Salam leh Kalam galdouhna Pathian in a tungging leh phatna la a zang lam mahmah i chi ding a, a khatna dingin a, number, Nasepte Acts bung 16 tang 25, 26 a i na mu uh, Pathian in a phatna tungtawn a, phatna leh biakna tungtawn in a, hetna i chi diam a, hetna, gakna, khainiamte suksiatna a om ahi chih i na mu thei ahi. Praise break the chain maw. Huai tuh kuate tangthu a kipan i mu a leh, Paul leh Silas suangkul a a tang ua, a tangthu toh kim in a kon gen ding a. Suangkul a leh a sung pen a khum in a om ua, huai mun a vengtu in a hoihtakin a veng a. Zan in a bang ahi ua chih leh, a lungkham kei ua, a kingaihse kei ua. Pathian na sem missionary hi a, bangziak a Pathian hiai bang a koih a hia. Mah a bangziak a Pathian koih a, gen thei ding a bangziak a Pathian koih a, a chi kei ua, a kipak ua. Bangchituk in a haksatnate tuak in a sepna gawtna, suangkul sung pen a khum in om mahleh, zalen takin a Pathian phat ua khumte, gak in a khete gak in om mahleh a awte suah thei in a Pathian a phat ua. Huai a jail tangte, suangkul tangte in a ngaikhia ua, nitak a Pathian phatna la a sak un a bang a hong tung ahia chih leh, van a khawng a, van a sukha a. Huchiin a van akipan in Pathian in amau hon hehpih ding a sawl a, zing nasatakin a hong ling a, kongkhak tengteng hong kihong ahi. Phatna leh biakna, Pathian pahtawina, Pathian phatna in a, tuni a mihingte, lainatna te neisa, kongte kikhak a, koi a ka pai leh suang, bang khum a bang a, ahihkeileh kongkhakte kikhak a, kalsuan ding leh om nawnlou, lametna in om nawnlou lai. Tuni'n phatna, Pathian min te leh chin, kong kikhak te leh, Toupa'n a hon sak ding ahi. Hiai a kong khat zaw kihong ding a, a vet sipsip in a, a hong kihong suak a. Huchiin a, michih, amau chauh ei dia, a kim a kiang a, kiang a takin a suahtakna, mahmah michih. Kolkhutte a hong kitol ahi chi maw. Huaiziak a tuni in a, nang phatna leh biakna, nang Pathian na phat tungtawn a, na kiang a, kua hiam khat in a, suahtakna a thei maw. Huaiziak a tuni in a, hiai thil hithei tak a, thil hithei tak ahi, Pathian phatna, la sa, Pathian phatna, thil hithei tak ahi chih, hiai akipan in a, mu thei ahi. Huan a nihna, hiai a, hiai mun a ka hon gen ding khat om lai a. Huai ahi, nitak in a, zinte ding in a, a khut a khe ua. chi ki hong tol in a. Huai sawltak teng a leh tol chiang in a, a gal pen pat a mah, sawltakte tai hi ding uh chi a ngaihtuah a, a duty zou lou a ngaihtuah kithat sawm a. Paul in a kithat ken. Ana khawl in kithat ken a chi a. Huchiin a, huai tungtawn in a, Pathian thu hong lim ua, hotdam a omna dingin bang ahia ka hih ding chi a, huai a sawm a guard pa a dong a. Hotdamna ding a nasep bang hiam khat ka hih ngai hia chi in a dong a. Himahleh hiai a Paul in a dawnna chu, bangmah i va sep ngai kei, Toupa Jesu Khrist min ginna. Hiai a pa dong in a, hotdam a om theihna dingin bang ka hih dia? Nasepna tungtawn a hotdamna hilou ahi chih i chian mahmah mai. Huan a nihna a ka hon gen nawn tu, tumging leh lasak in a Setan kha nin a depna ahi. Samuel khatna bung 16 tang 23 ah, kha nin in a dawi in a Saul, kumpi Saul a man a, a subuai. David, a sama David in a tumging a tum chiang in a, huai kha nin a tai. Kha gilou in a a man, mi khenkhat hi. La Pathian phat ka la, sa tumging toh Pathian phat chiang in a, a om thei kei ua, haksa sa ua. Suahtakna a ngah ua. Huaiziak a hiai in a thil a hih thei mahmah mai hi chih kong gen di huai ka sa a. Dawi leh kaute, kha nin leh nangawn in a, Pathian phatna tumging lasak chihte a mai a ding zou lou ahi. Ding zou lou tai mahmah ahi chih i Laisiangthou i mu thei ahi. Huan a thumna, tumging leh la in a vualzawlna, galdouna mun a vualzawlna ahi. Chronicle nihna bung 20na i muh tu, Judah kumpipa Jehoshaphat leh Israel tangthu i na mu a. Huai a, Judahte dou dingin a, army i chi diam a, Ammon te bang, Moab te bang, ahihkeileh Meunim te bang kigawm khawm in a, Jehoshaphat dou ding kisa ua. Huai tang 11 a, ka luah ding ua na hon piak gam, gam akipan hon delh dingin hong kuan, mi huai zahzah hon sual ding a kuan a, hon ding a, hon kham a, amau a ki en ua, tawm a kisa, hong kuante ua, pawl thum tak kigawm, hong kuan, a muh chiang a, mahmah ua. Bang ahi huai chih leh, ei kon sim zual dia, huai a tang 21 leh 22na ka hon sim di. Chronicle nihna bung 20, tang 21. Huan mipite, Ahasaph in sepaihte ma pai kawm a, Toupa pahtawi leh a siangthou kilawm dan phat ding a la sa mi mite a sep a, Toupa kiang a kipahthu gen un, a chihna khantawn in a om sung a, chi un, a chi a. Huan la a sak ua, a phat tak un, Ammon suante, Moab suante, tang a mite, Judahte sual ding a kuante, gawhkan ding mite Toupa'n a koih a, vuallel a vuallel ta uh, chi a ahi. Huai a Toupa'n ana dou ding a ana koih, van akipan a van sepaihte leh hi ding in a i ngaihtuah. Hiai a lau Satan i ngaihtuah chiang in a, Jehoshaphat kiang a ana gen tu, la sate, tumging toh la sa a dou ding ana gen mawk ahi. Khovel ngaihtuah in a, thil haihuai te hi a. Himahleh, galdouna mun a la sa Pathian i phat chiang in a, huai vualzawlna hi ahi. A ziak bel tuni in a, Pathian phatna la sa thei chihte kha, Pathian toh kisapna hoih tak neite chihna hi a maw. Huaiziakin a, va kilimsiam mawk lou a, lungtang toh a kipan a Pathian phatna, Pathian hihna mawk a, Pathian hihna acknowledge a, puangkhia, thupina te puangkhia chiangin a, Pathian in a vualzawlna hon pia ahi. Tutung a, i buaina hi, khenkhat in a ana gen leh lai a kigelh ka na mu kha hi, i chi bang a, huai tuh. Gal i dou chiang ahihkeileh volunteer te'n a, melmate a delh chiang a, a kap chiang a, huai a pa hoih lou pipi khong zang in a, kap keu hi a maw. Hallelujah chi khong in kap hi, kap hi a chi a. Huai kha, kei ngaihdan a hi a maw, chi kha mah. Huaite khong kha i kam a pawt khiak ding ahi. Gingtute in a i gal douna om a leh, i Pathian in i lawm thei leh, gal munte bang a leh i lawm ding. Huan a thumna munte bang a leh gal dou hi kichi a. Frontline bang a i ngaihtuah thumna, Pathian in i phat ding, Pathian in i pahtawi ding ahi, kichi ahi. Tua bang a Pathian phatna, biakna te nei a, tum dingte, Pathian phatna a, i kai ding chiangin a Pathian i galte hon zosak ahi chih i chian ahi. Huan a tawpna pen dingin a, tum ding leh phatna lai, Jericho kulh bang a zosak ahi, a chim zosak ahi, maw. Joshua bung 6-na i mu a, huai tuh, Pathian in a Israelte kiang a, Jericho kulh hi ni guk dai nei a na vial ding a chi a. A ni sagih ni sagih vei, a sagih veina in a na kikou zuazual ding a chi a. Thuman takin tua bangin ahi a. Dai dingte in a gal dou a, dai dingte in a gal dou a, melmate lam a sa a ding ka ngaihtuah a. A kou ding ua, dang a kou a chiang ni ka ngaihtuah kim a. Amau dawng thu het kei uh, dai dingte in a ni guk sung in a om a. Dai dingte mah pen poimoh hi ka hu na maw. Pathian khut a, Toupa, ei gal ka manna hi kichi leh, tuni'n a en a, thil tampi, a poimoh lou tampi kigen ka sa tai. Huaiziak a dai dingte mah pen poimohna tampi om ahi chih hon musak ahi. Huchiin a, mite, a vek un a, siampite hitaleh, a mipite hitaleh, sepaihte hitaleh, hong kikou zuazual a, Pathian a hong phat chiang un a, huai kulh bang a hong kichim zoizoi mai. Huaiziakin tuni'n a, na saltanna hong kha mai thei. Ka hon thei kei himahleh nang na kithei a. Tuailai, i tuailai hun a kipak mahmah ding i lai a, tuni'n a khovel a thil omte leh kimkial a thil omte leh thil kuate. Ziak a lungkham tak a om i ngaihtuahnate, ahihkeileh, kuamah theihpih lou a, lamet nei hong kisa, i la kha mai thei. Kulh bang bang a, melma Setan in a, a sung lam a musak lou a, polam a musak lou a, chiang um kimvel leh kha mai. Huai Pathian min lou ta, Pathian phatna, la sa a, Pathian pahtawi leh chu a suahtakna hong ding ahi. Maw, damlouhna khong bang a leh, ken a, la siam sese lian ngai dia. Pathian phatna late sa, damlouh khong bang a leh, la bang sak chiang ahi. Tawldamna Pathian hon pia. Ahihkeileh stress lua. Ahihkeileh tawl mahmah, kim mahmah i om chiang a, vak kia. Nitak bang a leh, mi hon zak leh tawh tawh maw. Pathian toh kipuah a. Tunglam khong en a, tunglam a aksite khong. Aksite khong a Pathian phatna la khong kisak leh, a man tawh la tawldam lua. Ahi, huchibang in a, ka na practice ka na hih khak sek ahi a. Nuam ka sa, suakta bang ka kisa. A ziak leh Pathian phatna hi, hiai a kisak hiai a chiang, hiai a chiang, hiai a ki um a. A ki um chiang a, bang a chiang leh, ei leh hon zou in, huai a ki vual leh tak a kha thei maw. Himahleh i sak khiak a, i gen khiak a, i sak khiak chiang, huai a vualzawlna suahtakna, zalenna, hong tung ahihmanin a, tuni'n a, Pathian phatna tumging te zang a, ahihkeileh awte zang a Pathian phatna hi galvan thilhihtheih tak ahi chih i Laisiangthou ah i muh theih manin a, Toupa min i phat ahi. AK-47 galvan hoih pipi ngai kei, sum leh pai tampi nei ngai kei, aw nei vek hi. Pathian in aw hon pe vek a, la i sa thei vek ahi. Tua hileh tuni'n a, hiai galvan, melma zohna ding a galvan hoihtak, thilhihtheih tak ahi a. I suahtakna ding a galvan hoihtak, thilhihtheih tak leh ahi a. Tua hileh tuni a kipan in a, la i sak a leh sa leh tak in a, la sa a Pathian phat in a, hiai a mipite mai a va perform i mai lou in a, ahihkeileh mi hon muh ding a mai pau, ahihkeileh, lungsim a koih mai lou. Hon en Pathian ahi, nang toh Pathian kiang a i koih kawm in phatna biakna te pe thei leh chin a maw, huai suahtakna mai. Huai ding in a, Toupa min in a, a thak in a i kichial, phatna leh biakna tungtawn a, i suahtakna thilhihtheihna thupi tak om ahi. Hiai in a, en a gal i dou theih louh lai in a, gal i sak theih louh lai in a, Pathian phatna piak pen a Pathian pahtawi leh Pathian biak in a, i awte suan Pathian biak a, Pathian min lou leh Toupa i gal i sak sak thei a, Toupa ei sep theih louh te hon sep sak thei a, ei hon zoh khak te hon sak thei a, maw, i kolbukna tengteng leh hon sukkhiak sak thei hi chih i Laisiangthou ah i muh manin a, i kipak mahmah mai a, tua bang, kuapeuhmah in a i hih thei a, i sa thei a, i gen thei a, tumging te zang a Pathian phat theih manin a, suahtakna nang a, kei a, i ma a om a, huai tang thei chiat ding in a Pathian in a i tan a vual hon sawl hen. Thumsakna leh tumging toh gal douna chih thupi zang a senin manpha tak a neisak Pastor pa tungah kipahthu i gen a, Pathian in thupina tampi chi ahi. I tua senin a kipan ka na khat chu hon gen zual ding a. Sa leh sisan kia gal dou thei ahi tu dan khat gen a. Khalam bang a, i thu leh la bang ahihkeileh i thumna te bang pansan a Pathian gal dou thei ahi tu ahi dan khat gen ahi. I a ban a pai suk ding a, special number chi ahi a. I thu nei lai a, a ban ban i zon ding a. I unaunu Chinvankim in pan ding a, aman zon ding a, Upa K. Sungdanmawi ding a, aman zon ding a, unaunu Ningmuanching, ama ding zon ding chi ahi. Ebenezer, tutan Toupa lampi chih a kong sa ding. Muhtheihlouh Pa na mu ta hiam? Muhtheihlouh kou na nei ta hiam? Mit a muhte zan mang bangin bei, a bei lou ding van kou khawng ve ni, chi a. Ei gingtu Christian te'n, ei koute hilou in a, van koute, van a, melmate pan phak louhna mun a, ei gingtute i gal tai louhna ding mun a, van koute khawng khawng ve ni, chi a tungtawn in a, kihanthawn leng i chi ahi. Toupa min thupina nei kawm sa hen. I tawp lou in ka min pia Toupa. Na hepna, na ompihna, ka min a Toupa. Kha nih val in pen, i khopnate, nei kei lou na om a. A bik takin a tuailaite bang, i thinlungte, chipchian a hun om ding ka hi a chih ka kilang in online Toupa. Hiai department a, i khopnate, na hon zat suk a. Huai banah Toupa, tungding, tungtawna, galdouna, chih thupi a zangin a. Lasak siam, ahihkeileh Toupa, hiai pai khopte bang leh, awte tungtawn nangmah phatna nei dia, tungdingte toh, nangmah pahtawina hon nei dia ding a, hamphatna, ka na hon piakte ziakin, kipak mai kipahthu ka hon tun ahi. Tuni'n Toupa hiai hun ah nangmah hong om a, huchi mah bang mailam hun ah leng hon makaih zel a, tuailaite nangman hon makaih tou zel a, program hon gelh toute bang leng Toupa, hon zat tou pi zel din chi'n na panpihna ka hon ngen ahi. Hiai sanga nangmah biakna, tungdingte tungtawn bang, Pa, phatnate tungtawn bang a, na seng a pe thei ding, tuailaite nangman, michih, hiai sunga omte banah, tuailaite kua sunga omte hi in a, kuapeuhmah Toupa, nangman, hiai lamah, nangmah lamah lunghin a tawh ding, nangman, ka lungsim uh taisan sa bang a om ding a, galbuai ziak hiam, ahihkeileh buaina tuamtuam ziak hiam Toupa, taisan a pi leng ka om ding uh ka gingta, himahleh Toupa, na kha thu a nangman, amaute hon zang kik nawn a, tuni a, hiai na hiai sanga, na thu sem a, nangmah limsakna, khalam salam a kalsuannate, Toupa, kalsuanpih thei ding, nangman hon ompih a, hon makaih ding chi'n na panpihna ka hon ngen ahi. Eite hon it a, Pa gam khua leh siampu ding a hon bawl, Pa kiang a, thupinate, minlennate, biak leh tusakte hon en la. Tuni a, hiai a tuailaite, amah limsak a, kalsuanna, na thu sem a kalsuan thei ding, i Pa hon itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh, Kha Siangthou ompihna tung leh tangtawn in, noute tungah om tawntung ta hen. Record lai ma kei dia. Ele hi chabang da kei ve. Na tau chou to. Na tau chou to ka. Ya, na paisa ta. Dik ta. Record ya, record ya. Gamla deuh dang. Ngai lua. Dong lai mu ki le cha. Ka teng. Ki le mu ki. Pai lua le. Pai lua le. Sang to khat le. Ki bang ki ding ding. Move. Ka la khin lou mu.